kodwa they knew who to turn to xa izinto zingabahambeli kakuhle. Ndingemkanga ke kwi-theme yethu njengokuba ndishilo ukuthi ukuba niyandivumela ndiza kuyeka ndingayi kwi-background yomprofeti uHosea, kodwa ndicela okokuba emva kwala mazwi besiwafunda kukho amazwi angezantsi apha kule ncwadi kamprofeti athi masikusukele ukumazi uYehova. Athi his going out is sure as the dawn. He will come to us as the showers, as the spring rains that water the earth. Ndithe ke bazalwane xa ndimamelisisa ndifundisisa le ndawo ndaqonda ukuthi akungencedi into ukuthi sithe ebantwini singabantu abatsha after tearing comes healing and revival ukuba asikusukeli ukwazi uThixo. This verse isiniki isiqinisekiso sokuthi we will be healed, we will be revived. Kodwa ukuze kwenzeke ezo zinto we need to know uThixo ongenelelayo. uThixo ongenelela kwizimo ezisenzo kokuba sikrazuke okanye kwizimo ezisenzo kokuba sidilizwe. Ukuba ke uThixo akangenelelanga kuba singamazi, loo nto yothetha ukuthi we won't be healed and revived, because oyena mntu uphilisa abangcwelegekileyo, oyena mntu uphilisa abaqwendiweyo, oyena mntu uphilisa abaxatyelweyo nguThixo kuphela. Awungekhe ke negqirha likuphilisa ukude, igqirha lithi uze likuphilise uze kulo, okanye uve okokuba kukho igqirha ekuthiwa ngumathandabuzo uye kuye ngenjongo zokufuna imphiliso. Ithi ke ngokule ndawo let us press on ekumazini nathi uThixo ukuze sikwazi ukuthi ebantwini after tearing comes healing and revival. Ithi masikusukele ukumazi uYehova kuba ukuphuma kwakhe kuqinisekile njengokuphuma kwesifingo, ukuba eze kuthi njengemvula evuthisayo elinyakamisayo ilizwe. Yiyo le nto athi lo mprofeti uqala before athethe la amazwi athi come, athi izani sibuyele kuye uThixo, ngoba ukuza kwakhe yena kuthi uqinisekile njengesifingo. Uthi masize kuye nokungcwelegeka kwethu, masize kuye nokuqwengeka kwethu, masize kuye nokuxatyelwa kwethu, size sisazi ukuthi okwakhe ukuphuma xa siza kuthi kunjengesifingo. Isifingo ke bazalwane is the dawn. Ubisifingo sifike emva kobusuku, sifike isifingo bekumnyama, kwaye nobuva ntweni nebusuku ubanalani phakamise ngokuba ukuza kwakhe kunjengesifingo, kuthi nobumnyama bebukhona siqiniseke okokuba uza kusa. Akukhathaliseki noba ubumnyama bukhawuleze bafika njengoba sebusika, akukhathaliseki noba ubumnyama bufike kade njengoba sehlotyeni, kodwa siqinisekile okokuba liza kuphuma ilanga kukhanye
khona, kodwa uThixo kukho ixesha aza kufika ngalo to heal and revive us. Yile nto sithi sawuxatyelwa, sawuqwengwa ngamarhamncilizwe. Uthetha amazwi ukuthi nokuba I'm torn apart, I'm torn into pieces, kodwa ndiyazi okokuba ukhona uThixo oqokelela ingceba sobomi bethu. Kuthi ngathi soze kuphinde kuhlangane, kodwa asakungenelela kuhlangane. Emva kokulila, emva kokuxazulwa, emva kokwaphuka, sinoThixo singcebayo. Athi uYobe xa embonga kwimeko enzima, athi ndiyamazi wam umhlawuleli ukuthi uhleli. Ndiyamazi wam umhlawuleli uhleli, nokokuba ulusu lwam lungadlavulwa lube nje, kodwa ndiyakumbona uThixo futhi ngenguye umbi, kwaye amehlo wam ayakumkhangela. Ngoba wethu uThixo uthi xa efika, afike njengesifiko esiqinisekileyo ngaso okokuba soze singafiki. Enye into endiyiphawuleyo kule vesi besifunda kuyo, okokuba ngamanye amaxesha bazalwane siye sicinge okokuba siphilile. Sicinga okokuba siphilile, singaboni okokuba ukwaphuka okanye zonke ezo zinto bezisibhulisa kuqala zisahleli, kodwa sicinga okokuba thina siphilile. Ngamanye amaxesha mfundisi wam siyamkhwaza uThixo kwimeko ngemeko esihlangana nazo, sicinga okokuba uThixo ugqibile ngaloo meko, kanti uThixo ubona kungekho neli, ayena akakagqibi. Ngoku sicinga okokuba thina ugqibile uThixo ukusenzela inceba, kanti uThixo ubona kungekho neli. Le nto indenza ndicinge, bazalwane, ngenye imini uthi lo mfo efunyanwa liqhenqe limbandezele, athe sakuxelelwa, athi khutshwa ikhona indoda engakunceda, eza kuthumelwa kokuba uyokuhlamba umlambi iJordani ukuze uphilise iqhenqe. Kuthiwa le ndoda kwafuneka okokuba ihlambe izihlandlo zibe sixhenxe ukuze iphiliswe. Le nto indenza ke ndicibe lo mbono wokokuba xa yayihlamba okokuqala nokwesibini nokwesithathu yayicinga okokuba noko ndiza kuphiliswa, kanti uThixo ngokokuba thina ugqibile uThixo ukusenzela inceba, kanti uThixo ubona kungekho neli. Le nto indenza ndicinge, bazalwane, ngenye imini uthi lo mfo efunyanwa liqhenqe limbandezele, athe sakuxelelwa, athi khutshwa ikhona indoda engakunceda, eza kuthumelwa kokuba uyokuhlamba umlambi iJordani ukuze uphilise iqhenqe. Kuthiwa le ndoda kwafuneka okokuba ihlambe izihlandlo zibe sixhenxe ukuze iphiliswe. Le nto indenza ke ndicibe lo mbono wokokuba xa yayihlamba okokuqala nokwesibini nokwesithathu yayicinga okokuba noko ndiza kuphiliswa, kanti uThixo ufuna 7 times ukuze aphile. Unjalo ke wethu uThixo, sithi sesicinga intoba ugqibile, ngathi kungaloo mini amasirayeli ehamba uhambo olude, athi akufikelwa lungxano entlango, adibana namanzi aseMara, anethemba lokokuba amanzi akhona, kodwa amanzi athe khona afana nangekhoyo, ngoba kaloku amanzi ayekaka.
Yivaka uThixo wethu, uvaka uThixo wethu. Thatha amanzi sele khona angangathi awekho, kodwa uThixo kanti useza kuwakhokhela amaSirayeli, awakhokhelele e-Elimu, apho aza kufika kukho imithombo ngemithombo yamanzi ukuze asele onele angaze abuye nxanwe. Ngobunjalo uThixo wethu sithi sesicinga okokuba ugqibile, kanti uThixo usabheka phambili nokusenzela inceba. Yiyo le nto sikwazi ukuma sithi after tearing comes healing and revival. Not only healing bazalwane, ngoba uThixo ubona okokuba if we are healed and not revived, sisafana nabangaphilanga. Yiyo le nto athi sekukho impiliso alandelisa uThixo ngemvuselelo, ngoba usidinga uThixo siphakamile sema ngenyama. Usidinga uThixo siphakamile sema ngenyama. Zininzi ke bazalwane izinto ezisingxalehayo apha ebomini, sikrazulwa sidilizwe zizinto ezininzi, sithi sakuzijonga singamnathemba lokuba sawuzisiphile. Kwezo zinto ke esisenza sibhekele ngakumbi kuThixo, sibhadule nathi njengamaSirayeli, sibhadule. Kodwa thina sinethamsanqa bazalwane lokokuthi thina sinoThixo esithi nokuba sesibhadulile semkakangakanani sakubuya kuye sicula iculo lamarhabe 151, ndiziwisa ndiziphosa kwelo tarhu lakho. Siza Nkosi imbedlenge yakho, bawondixolele, azivule izandla uThixo asamkele, siyasamkele. Owethu uThixo akaluvala ucango kuthi sakuba simkile, into ayenzayo kukulanda futhi emkhondweni wethu. Sithi futhi noba sibuya sinxwelerheke kangakanani, asibophe uThixo. Nokokuba sibuya ilizwe lisixabele kangakanani, kodwa uThixo sisonke sicula iculo lamarhabe 151, ndiziwisa ndiziphosa kwelo tarhu lakho. Siza Nkosi imbedlenge yakho, bawondixolele, azivule izandla uThixo asamkele, siyasamkele. Owethu uThixo akaluvala ucango kuthi sakuba simkile, into ayenzayo kukulanda futhi emkhondweni wethu. Sithi futhi noba sibuya sinxwelerheke kangakanani, asibophe uThixo. Nokokuba sibuya ilizwe lisixabele kangakanani, kodwa uThixo sisondeze kuye, athi buya mntwana, ubuyele ekhaya, usamusukulibala, ungalibali, buye ekhaya, buya mntwana, buya, buya mntwana, ubuyele ekhaya, usukulibala, usukulibala, ungalibali, buye ekhaya. Zonke lezi zinto bazalwane zinako ukwenzeka xa sikholwa kuye futhi simazi, sithembile ukuba xa esiza kuthi uyakusa njengemvula, imvula enyakamisa ilizwe, kwaye sisazi ukuba akasoze angisi. Uza kwakhe ufika njengesifiko, kwaye uThixo when he brings healing and revival emva kokuxatyelwa, when we being ripped off, sahlutywa, sashiyeka size, afika uThixo aqume umuzi bethu,
afike uThixo ophilisayo, afike Jehovah Rapha, God who heals, asiphilise. Wethu Thixo, the things we have lost, azibuyise uThixo ngokuphinda-phindeleyo. Sikhe safunda bazalwane, sikhe safunda seva okokuba kwenzeka the same kuba uYobhi wakudala. Wathi emva kokuhlutywa, alahlekelwa impilo, alahlekelwa sisidima, alahlekelwa kuko konke benako. Wathi uThixo xa emphilisa, wathi uThixo xa emhlaziya, emva kwenxwaleko, emva kokubandezeleka, zange intsikelelo ziyamphoxa xa sezifika, zaphinda-phindwa kaninzi ngaphezu kokokuba ebenazo. Yoloo nto simva athi xa engqina amandla kaThixo, athi bendikuva ukukuva ngendlela, kodwa namhlanje amehlo wami akubonile. Singabantu abatsha ke sazi loo nto, siyiyo le nto sisithi after tearing comes healing and revival. It's because bawulanga sazana noThixo njalo, sazana nothi xa efike esimeni somntu afike njengesifingo, sazana noThixo ofika njengemvula. Bazalwane, siyayazi imvula okokuba ifika yenzeni emhlabeni owomileyo. Unjalo owethu uThixo, ufika enze umahluko ebomini bethu. Singabantu abatsha siwathetha la mazwi, simazi ebomini bethu uThixo, okokuthi ke noba kungaphela amatheke, kodwa sinethemba eliqinileyo njenge-ankile yomphefumlo lokuthi uThixo wethu uza kufika njengesifingo, kwaye uza kufika njengemvula, imvula enethisayo iwunyakazisa umhlaba. Yakufika imvula. Masihlale ke bazalwane nokokuba siva ubunzima, sazi okokuba uyeza onamandla, uza kufika yena asiphilise, angonela ukusiphilisa, asidlise ubomi, angonela ukusidlisa ubomi, kodwa ngolwesithathu usuku asiphakamise, ngoba usidinga uThixo bazalwane siphakamile, usidinga simapha sivakalisa ubukhulu bakhe. Akasidingi uThixo sihlele ezindlini sikhupha amatikiti wecawa kodwa singeze endlini yakhe, sikhupha zonke imfanelo kodwa singemi sixelela abantu ubukhulu bakhe. Usidinga uThixo sime ngeenyawo bazalwane, sixelela abantu ngobuhle nobukhulu bakhe, ngoba noba besixhaleke kangakanani siyamazi okokuba uThixo uyasiphilisa. Yiyo le nto angqinayo umbhali wencwadi yaseKorinte, bathandekayo enkosini, athi siyabandezelwa ngenxa zonke, kodwa kuba sinalo Thixo asixineki. Athi siyatshutshiswa, athi sikhahlelwa phantsi, kodwa ezi zinto zisenza okokuba iimpawu zomnqamlezwezi siziphathe ngemizimba yethu, azisihlalisi phantsi, ngoba kukuThixo osidlisa ubomi, kukuThixo othi sesisidla ubomi asibone okokuba asibudleli kuye, asiphakamise ukuze ubomi esibudlayo sibudlele kuye uKristu, sibudlele kuye uKristu. Bazalwane, uthi nombhali noba sesithingaza asincami, sihlale silindile ukuza kwenkosi yethu njengemvula, ukuza kwenkosi yethu njengesifingo izokungenelela ezimekweni zethu. Bazalwane, siyayazi imvula okokuba noba imbalela ibingakanani, ithi sakufika imvula kubonakale unyakame umhlaba. Kunjalo naxa uThixo
esiphilisa. When God restores us, kuba njalo. Masikhumbuleke kaloku bazalwane kule nto ndiyithethayo yokuthi uThixo uyabone okokuba kwanelanga. Bazalwana, niyikhumbuli na indoda eyayingqiba emnyango wetempile kaSolomoni, apho kufika khona uYesu ngoPetros noYohane kule ndoda, bafika ingqiba selibubomi bayo obubokungqiba. Kodwa athe sakufika la madoda kuyathi siliva negolide thina esinayo, kodwa esikunika khona kukuthi ngegama lenkosi yethu uYesu Kristu phakama uhambe. Yaqala le ndoda yomelezeka, yabonwa bathandeka enkosini ihamba itsibatsiba. Kodwa uThixo wabona okokuba akonelanga ukuhamba kwale ndoda itsibatsiba pha. Kodwa uThixo wenza okokuba ingonela nje ukutsibatsiba, kodwa idumisa uThixo. Umhlawumbi le ndoda and revival. I'm a living testimony yokuthi uThixo uyafika enhlalweni yomntu eze nempiliso, eze nemvuselelo. Azalwane, all we need to do is to press on. Sakube siphilisiwe, simazi uThixo, sakube sivuselelwe noma imeko sezingasavumi, kodwa sisazi ukuba sinoThixo othi sakubuyela kuye asiphilise. SinoThixo ozakuthi njengemvula, Thixo ozakuthi njengesifo. Bantwana bami, sesincama sele izinto zithembisa ngathi ziza kulunga, kodwa zijike esithubeni sibuye umva. When we feel stuck ebomini, mhlawumbi apha phakathi kwenu bazalwane, there are graduates who are stuck with their degrees. Abathi xa bethetha bathi nokokuba ndandingafundanga ngekubhetele because ndihleli iminyaka esikolweni, ngoku akukho nto yenzekayo ebomini bam. Ndifuna abazalwane xa kufika ezo ngcinga nikhumbule okokuba amaSirayeli nawo akahlala namanzi axakayo emva kokunqaba iintsuku ezintathu entlango kungekho manzi. Athi ngoku sekhona awaseleka. Ndifuna niyazi okokuba uThixo wethu nakoba kubomi uza kufaka umthi njengokuba wayenzile kumanzi asemali, atsho amanzi aseleka, akwazi amaSirayeli uqhubekeka nohambo ayokudibana nemithombo yamanzi emininzi. Nawe ke mntomtsha, ndifuna uyazi okokuba uThixo akakagqibi ngawe ungekafiki kwi-destination. Ewe, ngexesha ungekafiki kwi-destination, you will be teared, you will be struck, you will thirst, kungabikho manzi. Kodwa emveni kwazo zonke izinto, emveni kokuba zikwehlele zonke ezo zinto, comes healing and revival. You can suffer for 2 days, but qiniseka okokuba ngosuku lesithathu you will rise. Ndizothi kuni bazalwane, press on, hold on, don't give up. uThixo useza kwenza into entsha nakoba kubomu, useza kwenza into entsha uThixo kwelapha ikhaya. Ngoba ndiyayazi okokuba silapha nje singabanye, iingxaki zethu ziqala emva emakhayeni ethu, emva sishiye konakele, sishiye kungalunganga nto, kwaye loo nto sihamba nayo njengoba sihamba nje siyithwele loo mithwalo.
kodwa ndizokuthi bazalwane, press on ekumazini uThixo, ngoba yethu uThixo ukuba uyamazi zawuthi sezikwehlele ezi zinto uqiniseko okokuba noba ndingadlavulo komzuzwana, noba ndingakrazulo komzuzwana, noba ndingabethwa ngamatye ngapha nangapha, kodwa wam uThixo emveni koku comes healing and revival. Mhlawumbi bazalwane sesilimele kakhulu ebomini ixesha elide, sade mhlawumbi samkhalala uThixo nemithombo yamanzi emininzi. Nawe ke mntu omtsha, ndifuna uyazi okokuba uThixo akakagqibi ngawe ungekafiki kwi-destination. Ewe, ngeli xesha ungekafiki kwi-destination, you will be tiered, you will be struck, you will test, kungabikho manzi. Kodwa emveni kwazo zonke izinto, emveni kokuba zikwehlele zonke ezo zinto, comes healing and revival. You can suffer for 2 days, but qiniseka okokuba ngosuku lesithathu you will rise. Ndizothi kuni bazalwane, press on, hold on, don't give up. uThixo useza kwenza into entsha nako bakubumu, useza kwenza into entsha uThixo kwelapha ikhaya. Ngoba ndiyayazi okokuba silapha nje singabanye, iingxaki zethu ziqala emva emakhayeni ethu, emva sishiye konakele, sishiye kungalunganga nto, kwaye loo nto sihamba nayo njengoba sihamba nje siyithwele loo mithwalo. Kodwa ndizokuthi bazalwane, press on ekumazini uThixo, ngoba yethu uThixo ukuba uyamazi zawuthi sezikwehlele ezi zinto uqiniseko okokuba noba ndingadlavulo komzuzwana, noba ndingakrazulo komzuzwana, noba ndingabethwa ngamatye ngapha nangapha, kodwa wam uThixo emveni koku comes healing and revival. Mhlawumbi bazalwane sesilimele kakhulu ebomini ixesha elide, sade mhlawumbi samkhalala uThixo. Kodwa ndifuna ukuthi sinoThixo ojika ingqalekiso ayenze ibe yintsikelelo. Owethu uThixo, mhlawumbi phezu kwentloko yakho mntanam kujinga isiqalekiso owasifumana, mhlawumbi wasi-inherithe ebazalini, yayingaba babeqalekisiwe, seza nakuni ide le nto ibe ngathi yi-generational curse apha kowenu uba kulunga into, kuthi hayi kufanele ukungalungi ngoba noyise wayenje, noyisemkhulu wayenje. SinoThixo ke odilize ezo ndonga, uThixo oqhawula loo makhamandela asibophileyo, uThixo oqhawula ezo ziqalekiso, utsho kuwe ugqame intsikelelo yakhe, ume nawe phakathi kwenginginya njengam. Uthi after tearing comes healing and revival. Sometimes ke bazalwane we get discouraged nazizinto ezithethwayo ngathi xa sijongene nobunzima, but abantu abasijongileyo bayazi into esenzela kube nzima. Kodwa ndifuna ukuthi kuni bantu abatsha bayeke nabantu bacinge ngale ndlela bacinga ngayo ngani. It's okay, awuzuza kubo ufike uzawuthetha loo nto, kodwa wena ecaleni hlala usithi ndiyamazi owam umhlawuleli ukuthi uhleli, kwaye nakuleli meko endikuyo ngoku uzawufika njengemvula azokunyakazisa zonke izibophelelo ezindibophileyo. Bayeke ke bazalwane bathethe loo nto bayithethayo ngawe. If kuwe abantu see damaged goods, it's okay, let them see le nto abafuna ukuyibona. Kodwa wena uhlala usazi okokuba emveni and restoration, nokokuba
sewuziva kwawena ingathi useless ngoba kukhona imeko ezisenza sizive singena xabiso ebomini nokuba nawe kuziva ngathi akusekho nto unozuyenza akusekho nto inoziphume kuwe sewuzibona njengoMefiboshethi emile eLodebare uthi xa kufika intsikelelo athi bendingubani mna ndinja nje efileyo ndinjengenja efileyo nokuba nawe ke uzibona njengaye yazi okokuba sinoThixo osihlalisa nabantu abakhulu athi uDavide xa mncoma athi undilungiselela isithebe phambi kwababongezeli bam uThixo yena akaboni damaged goods kuwe akaboni nje fileyo kuwe uThixo ubona a royal person aza kumnyusa ngexesha lakhe njengoMefiboshethi owayehleli sele saziwa ngabantu naxa ebizwa kusithiwa ngulowa uFimilenze okokuba nawe ke imeko yakho seyinegama yazi okokuba kulungile okokuba ube kuloo meko kodwa kusezuThixo ongenelelayo empilweni yakho uOlikas uza kuwe ephethe impiliso uThixo uza kuwe ephethe imvuselelo afuna ukuba awulunganga xa uhleli phansi ungavuselelekanga ezisivuselelo kuThixo ngobunjalo owethu Thixo okokuba wayengasivuselelanga nathi ngesingeni phakathi kwabantu sicele ukulunga kwakhe kodwa wathi emveni kwempiliso wesisivuselelo ngobunjalo wethu Thixo udinga okokuba bazalwane ke silinde for the right time ngoba uThixo akazusiphilisa ngeli lethu ixesha esifuna ukuphila kuye ixesha uThixo asiphilisa kulo lelilunge kuye kodwa ndifuna okokuba siqiniseke okokuba when he comes uza njengemvula uza njengesifino ndifikelwa into ethi ke mfundisi wam xa ndizawugqiba ndinikele kuwe ndifikelwa into ethi bantu abatsha besingobani nathina ukuba zingasehleli ezi zinto even ngoku sikwixesha leLent ixesha lenzila ixesha apho inkosi yethu yayilingwa khona izilile besingobani ke thina okokuba singophuki sikrazulwe besingobani ukuze ilizwe lingasingcweleki ngoba kaloku sikuye uYesu ofaniswa nomkhonzi kaThixo kwincwadi kaIsaya ekuthiwa wakhandaliswa wazithoba engawuvuli umlomo wakhe ekuthi ubetho lokuba sibe noxolo laba phezu kwakhe besingobani na ke thina ukuze singabethwa ukuze thina singangcweleki ngoba yena wangcwelekwa kuqala wade waxhonywa emnqamlezweni wabethelelwa wafa wangcwatywa athi umculo wasekhaya wevuba unzima phantsi kwaPontius uPilato wafa wangcwatywa kodwa mfundisi wami kwathi emveni kokuba amakholwa elilile lelilunge kuye kodwa ndifuna okokuba siqiniseke okokuba when he comes uza njengemvula uza njengesifino ndifikelwa into ethi ke mfundisi wami xa ndizawugqiba ndinikele kuwe ndifikelwa into ethi bantu abatsha besingobani nathina ukuba zingasehleli ezi zinto even ngoku sikwixesha leLent ixesha lenzila ixesha apho inkosi yethu yayilingwa khona izilile besingobani ke thina okokuba singophuki sikrazulwe besingobani ukuze
ilizwe lingasingcweleki, ngoba kaloku sikuye uYesu ofaniswa nomkhonzi kaThixo kwincwadi kaIsaya ekuthiwa wakhandaliswa wazithoba engawuvuli umlomo wakhe, ekuthi ubetho lokuba sibe noxolo laba phezu kwakhe. Besingobani na ke thina ukuze singabethwa, ukuze thina singangcweleki, ngoba yena wangcwelekwa kuqala, wathi waxhonywa emnqamlezweni, wabethelelwa, wafa, wangcwatywa. Athi umculo wasekhaya weva ubunzima phantsi koPontius uPilato, wafa wangcwatywa. Kodwa mfundisi wami kwathi emveni kokuba amakholo elilile, emveni kokuba amakholo encamile, kuthulekile ngomgqibelo, ngosuku lwesithathu yavuka inkosi yethu emangcwabeni. Athi avuya marhabe, yatshintsha ingoma, ndivuya bendilila, ndivuya bendifile, inguwe umphilisi, inguwe ngumvusi. Ndizothi ke bazalwane, ziyajika intsizi zibe luvuyo xa sikuKristu, ziyajika iziqalekiso zibe yintsikelelo, ngoba sinoThixo njalo bazalwane. Hayi, asivele sitsho nje bazalwane, sithi after tearing comes healing and revival. Kodwa sazi okokuba we were once torn apart, wasingcika uThixo, sakhe salila bazalwane, lakhe laphela ithemba, sakhe sancama, sakhe sathingaza. We were once homeless bazalwane, singena ndawo sakufihla intloko, sikhe salahleka, saphambuka elufefeni lukaThixo. Kodwa uThixo walanda futhi emkhondweni wethu, sikhe sacwina bathandekayo enkosini, silangazelela ukwambathiswa, wasembathisa uThixo. Sikhe sahlutywa saze asabi nanto, kwangangathi sizinto zokuhlekisa, kodwa wasigquma uThixo, wasibuyisela uThixo. We were once down bazalwane, sikhe sawa endleleni, awabikho amandla okuphakama, kodwa wasiphakamisa uThixo, wasiphakamisa uThixo. Emveni koko kwezo zinto zisehlele came healing and revival. Ngoku sithi sakujonga ngasemva, simane ukuvuma sithi ukuba wawungenathi Nkosi ngesafele endleleni. Kodwa ke kuba ungazange usishiye, namhlanje singamangqina ukuthi after tearing comes healing and revival. Makasincede uThixo, kwasaphukile, singcwelekile, asinike unyamezelo.